¿cómo están? Aquí trayéndoles una nueva aventura. Aquí venimos a disfrutar la naturaleza, a hacer caminatas, a llevarles a los lugares más bonitos que hay por aquí de la naturaleza. Sean bienvenidos a este canal. Síganos para más contenidos, hacer más contenidos. Aquí vamos a explorar muchos lugares. Y aquí en este canal no hay cosas ficticias, todo es verdad. Todo lo que se vea es verdad. Aquí no hay que me están mirando, ni me voy a correr, nada. Si encontramos un coyotito, un animalito, pues bien, se lo grabamos y los dejamos, los mostramos. Pero aquí hay naturaleza pura. Miren qué bonitos son estos ríos. Me gusta venir acá. Miren. Miren, ¿quién no quiere disfrutar aquí? Miren, nos han puesto sillas todavía para sentarnos y mirar y escuchar el ruido del agua. Bueno amigos, entonces así les estoy comentando. Síganos para más aventuras, conocer lugares y vamos a conocer muchos lugares. Sean bienvenidos a este canal. Y vámonos, nos fuimos a seguir buscando. Vamos a ponerlo en el modo cinematic para que vean cómo se ve. Estar cerca al mar, cerca al agua. Así se ve desde la parte de abajo. ¡Vámonos! Bueno, ya nos vamos. Y así está de bonito. Y el agua viene de por allá. Bueno, continuamos amigos. Allá está la queretana que ya me dejó. Venimos a explorar con ella. Tiene su canal, ahí les voy a poner el link. También tiene aventuras muy bonitas. Interesante. Obras de arte plasmadas en madera. Vean acá. Este está bien abajo. Miren. Miren. Qué hermosura de la naturaleza. Díganme si no es hermoso salida, miren. Si no vale la pena salir. Y eso que nos falta para allá. Falta allá abajo de ir por el lago.
también podridos los. Parecía que a propósito este árbol lo hicieran. Ven cómo está bien. Qué bonito se ve. Como les digo, esto le ayuda a uno muchísimo. Es lo que Dios creó. Bienvenidos amigos a este canal. Síganos para más aventuras, bellos paisajes, hermosos lugares de la naturaleza. Nos fuimos. Bueno amigos, encontramos un camino de pinos, miren. Parece que ya los árboles ya están viejos, ¿sí? Están reemplazados. Ashburger. Qué bonitos pinitos, miren. Qué bonito, mire, todo este camino está lleno de... Uy, de aquí a unos 10 años, cuando ya estén grandes estos pinos, está bonito por acá. Mire que el camino sigue por allá, puro pinos. Bueno, en la naturaleza siempre encontramos bosques y digo árboles caídos, y miren ese semejante árbol, esa raizota que tiene, de tremendo este árbol. Bueno, acá ya los pinos continúan hasta allá, o sea, dando la vuelta por el lago. ¿Qué es eso? Parece un animal, una garra. Vamos a acercarnos a ver qué es. Mira ese blanquito, ¿qué es? ¿Una garza? ¿Qué es eso? Si bajamos va a ser bulla. Parece una garza, ¿sí? Está escondida aquí. Miren, una garza, ¿qué será eso? Voy a hacer bulla, ¿no? Miren, amigos, vean cómo es la naturaleza. Eso nos engañó.
Parecía una garza, pero es una rama. Bueno, vámonos. ¿Ve? Por eso venimos a disfrutar la naturaleza. Por arriba está una ardilla que anda. Qué bonito. Vámonos. Bueno amigos, ya estamos llegando a la final de la aventura. Allá vemos unos patos que están allá nadando y bueno, pues gracias por estar con nosotros. Bueno, desde este hermoso lugar les saludo y quiero darles las gracias e invitarlos a que nos sigan para encontrar más aventuras. Bueno amigos, entonces así nos vemos en la siguiente aventura, amigos. A ver a dónde los llevamos en la siguiente aventura. Vamos a explorar más naturaleza, más lugares que ustedes puedan disfrutar. Así es que amigos, amigas, muchas gracias. Que Dios les bendiga y gracias por estar con nosotros. Les invito a que se suscriban, nos apoyen y así pues seguiremos creciendo y trayendo más aventuras, porque si no crecemos pues nuestro trabajo es en vano porque nadie nos está mirando. Entonces pues les invito a que nos sigan para más aventuras. Bueno, desde este bello lugar cuídense mucho. ¡Nos fuimos! Puedes tener paz en la tormenta, Y así está de bonito. fe y esperanza cuando no puedas seguir, Allá está la queretana. Ya me dijo. aún con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos. Muy bonito. Paz